Indiyar torfóttun aijja 6 tarík Októbar 2019 robibaror hóbor loi onorar muúntu házir óilam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Butidongot doine Payapiyong Ompa buli hoiyóre fara asé de fara híyanolla Bormar decór hókumotor torfóttun hámilala maiyafuain de gurafuain de dud há de maa ókkololla buli hoiyóre tiañ foicá modot goijjé de híinore farar ócoromiye Septemboror 27 taríkor mazé maiyafuain ókkolore dhahaiyóre tiañ foicá híinore borasá goríyóre diyé. Tiañ foicá híinore borasá gorí diyóre ek háfta baade farar ócoromo híbaye fara híyanottú kessú Rohingya musolmanor maiyafuain ókkolore dhahaiyóre tiañ foicá dil de híinore wafes háriyoré loi féler. Butidongot doine Payapiyong Ompa buli hoiyóre fara asé de híyanot hámilala maiyafuain de gurafuain de dud há de maa ókkololla buli hoiyóre hókumotor torfóttu tiañ foicá dil de híinore Septemboror 27 taríkor mazé farar ócoromo serre tawenke miliyóre maiyafuain ókkolore dhahaiyóre tiañ foicá híinore borasá goríyóre dil. Bormar decór hókumotor torfóttun uggúa maiyafuaindólla 90,000 tiañ dóre tiañ dil de híin tin decót maiyafuaindóre hítara 45,000, 30,000, 15,000 tiañ dóre diyóre bad baki hóssa dehaiyóre hóssa hári hái felaiyé. Tiañ foicá híinore borasá gorí diyóre ek háfta baade Októboror 2 taríkor mazé binna 7 baze farar ócoromo Monji hoó de híte hítar seimu Muhibullah de Cákerore dhahaiyóre fara híyanot táke de Háfiz Zubairor bou adde Moloi Ayatullar boure dhahaibolla buli hoiyóre de felaiyé. Seinga ókkol hítare dhahaibolla giyé de thaimor mazé maiyafuain no óiye, kintu maiyafuaindor zamai ókkol aiyóre farar ócoromo loi dol óiye. Farar ócoromo loi dol óiye de thaimor mazé farar ócoromiye tuáñrar beçiaindólla tiañ diyé de híinore ehón aníyore wafes gosái do. En hoiyé hítara Bormar decór hókumotor torfóttun hámilala maiyafuain de gurafuain de dud há de maa ókkololla tiañ diyé de tiañ híin ar motto wafes kiyólla di féla forer en hoiyóre sual goijjé ar beca beci galali goríyore tiañ híin tuáñrar Bangalolla diyé de no, Thairendor ókkololla diyé de tiañ híin sóro goré aní do, noóile beijjoti óibo en hoiyóre dómki diyé ar hítara beijjotire dhoraiyóre góror mazé mobail goríyore tiañ foicá híinore aníyore farar ócoromore de felaiyé. Hítara tiañ foicá híinore borasá gorí dibar cómot mazé 120 zon Rohingya musolmanor maiyafuaindóre 80,000 tiañ dóre diyóre 10,000 tiañ dóre hóssa háitte, 150 Rohingya musolman ókkolor maiyafuaindóre tiañ foicá borasá gorí de de ottór mazé 45,000, 30,000, 15,000 tiañ dóre diyóre bad baki tiañ híin hítara hóssa háriyoré hái felaiyé. Kintu Mogor maiyafuain ókkolore ziín tiañ diyé híin 90,000 tiañ dóre furusaf diyé. Mondur uttore 6 lombor Nengre Ferampurur gáñthir border guard luthi ókkol Septemboror 22 taríkor mazé háñzinna 5 baze Cául Ekka hoó de Buain híyanor Teicong hoó de fara híyanottú zadde thaimor mazé duwá manúic WI tablet loiyóre dár goijjé de thaimor mazé border guard luthi hítarare fice fice duñraiyé. Fice fice duñraiyé mottor WI tablet híinore kuar mazé mela mariyóre hítara dái giyói. Hítara dái dái giyóre baade border guard luthi ókkole kuar mazé WI tablet mela maijjé de híin dekíyore kuattú WI tablet híin loiyóre kua híbar dháke gór accíl de Tahiror góror mazé góliyóre saik goijjé. Yasminore manúic híinore sinón né en hoiyóre fusár loiyé. Yasmin hoó de híbaye añí góror bútore accílam, añí hítarare no dekí en hoiyóre juab diyé. Juab diyé mottor maiyafua híbare border guard luthi ókkole dóri loizaiyóre Ferampurur gáñthir mazé bon goríyore saik goijjé. Ferampurur gáñthir mazé loizaiyóre saik goijjé de thaimor mazé añárar farar mazé Mustafa Kamal adde Anos duizon baade ar WI tablet besakina gorér de manúic nái en hoiyóre híbaye éçe hoiyé. En hoiyé mottor border guard luthi háñzinna 7 baze aiyóre Teicong hoó de fara híyanot aiyóre Mustafa Kamal adde Anosore tuaiyé. Hítarare loz no faiyóre hítarar bái duware dóriyóre border guard luthi gáñthir mazé loi giyói. Hítarar bái duware eri dibolla buliyóre Mustafa Kamal hoó de híbar hóor zibá niki Lobbozar mazé táke Fir Muhammod hoó de híba loiyóre dol óiyore híbare ítarar báiyaindóre súraibolla buliyóre de felaiyé. Fir Muhammod hoó de híba gáñthi híyanot tabbe híyanot nem nem loiyóre beca beci gom. Fir Muhammod zaiyóre hítarar bái duní zonore súraiyóre loi aiccé. Ítarar bái duní zonore súrai aníyore baade zibá niki bekusuri Yasmin Ara buli hoó híbare bon goríyore raikké, bon goríyore rakíyore ziín niki WI tablet dóra háiye híinor asami banaiyore Mondur kuthor mazé gosái diyore híballa ehón WI tablet besakina goré de híinor mokoddima dara diyore kes goillé. Zibá niki Yasmin Ara buli hoó híbar zamaiye dinadin ham goríyore bát há de manúic, uggúa gorib manúic, híbare ehón border guard luthi ókkole noiya WI tabletor kes loiyore ziyór maijjé de híyanor mazé híbaye beca beci duk faibo de híyanor mazé híbar femiliye beca beci sinta gorér. zibá niki Fir Muhammod adde ar uggwá Mustafa Kamal asé, hítara duizone 2017 mazé Arkan state ot Rohingya Musolman ókkolore Bormar decór military ókkole, security force ókkole ottór fiyá zulum goríyore Bangladecór mazé duñrai diyé dé thaimor mazé Rohingya Musolman ókkol goru moicóre hítara duizone nizor bafor dinna goru moicór dóil gorí besa kina goríyore hái felaiyé dé thaimor mazé yó border guard looting or zimmadar ókkole hítarare hono kessú action no lo. Butidongor elakar mazé Cañu Pin buli hoiyóre ful asé dé, fulor dháke asé dé Bormar decór military terang or uore goto hailla háñzinna 3 baze Arkan Army ye sairó dhákottú gíriyoré becá-becí larái salaiyé. Becá-becí larái solonor zoriya gáñthi híyanor mazé Bormar decór hókumotor military ókkol becá-becí moijjé ar becá-becí gáil óiye, en hoiyóre Arkan Armyr torfóttu hotá hoibar ezazot asé dé Kaintu Kaiye hoiyé. Gáñthi híyanot asé dé military ókkole Mog pablik ókkolore becá-becí zulum goré, foñte gáñthe guli mare, góre góre zaiyóre guli mare, héndilla foñte gáñthe guli maronor zoriya gura eskulla fuaiyó uggwá gáil óiye dé asé. Héndilla Butidongor elakar mazé Kuentong hoó dé fara híyanot zaiyóre yó hítara guli mariyóre gór duar furai diyé dé, hétolla buliyóre military hínor uore guli salaiyé dé, en hoiyóre Arkan Armyr torfóttu hotá hoibar ezazot asé dé Kaintu Kaiye boyan goijjé. Ehón Arkan state or mazé Bormar decór hókumotor military yáto honó uggwá fulic yáto honó hókumotor department ókkole Mog ókkolor uore zulum goillé héndilla Arkan Army tabbe goillé hítara ehón ehón héndilla bodola loiyóre dehár. TMTV r hóborore cúndor gorí diyan di fúinno dé yíanor mazé becá-becí cúkuriya. TMTV r hóborore saité mone hoilé TMTV Rohingyas Daily News en hoiyóre YouTube or mazé lekíle sai faribá. TMTV r taza taza hóbor ókkolore saité mone hoilé TMTV channel ore like goró, comment goró, share goró, subscribe goró. TMTV r taza taza hóbor loi onorar muntun fottí din házir ói fari fán dua goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.